Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito baru kini di Muaro Bodi, Sijunjuang, Kabupaten Sijunjuang. Tu. Tu tim DR88. Elok, elok. Kato tungkiang ko, Yung. Ado nan perai ni? Ado nan perai? Sawah pipa tadi mana ya? Ya. Lah, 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 ya. DR88 juragan bawa bekal pai buru, ah. Nak buat nasi, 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 nasi. Masih jauah lagi, anjing, jarak ini. Ayo, eh. Gila. Gila, tanah. Masuak adat dia. Ko pai ko, Bang. Ah, yolah, takicuah dah. Awak lah, lu. Kicuah anjiang. Kicuah anjiang. Woi. Woi, dah, dah, dah. Anjiang awak tu. Woi, Patan. Anjiang, anjiang di ateh. Anjiang awak tu. Yo, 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 yo. Anjiang awak cari di ateh tu, ah. Bang Ayi kan. Lai. Pulang siko dek, Bang. Ada kamera. Ah, iyo, siko mun. Ni sajo situ dek, lah. Pasti. Woi. Itu anjiang caliak-caliak agak anjiang awak tu, ah. Situ, soal caliak. Woi, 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 kau jalan ni. Kuah, kuah. Karok, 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 karok. Tata lah ka cicik tu ah.